Hello guys, welcome back to Hatsa Vlog. Sobse age te moi Isor ke dhanyabad di ase. Apni khan laga morom support pra moi age jai ase. Etu pra apni khan sob ke moi khushi pai ase. Aru bi enika he support kuri thakibi. Ami pra tu eku dibole nai, Isor pra sob manu ke morom kuri dibi. Moi laga video tu skip na kuri kena morom pra sai thakibole apni khan sob ke moi laga request ase. Ama laga mati bonabo, ama khan sob khushi hobo karne. Ami laga jane ase. Apuni mon dukh nakuribi, aku sob bishi di. Sungaki nala te picnic jaise, aro bhai kuka khan etu khan ama khan log pai kena bishi khushi para bhat sat khai kena ahi jaise, aro bi dusra bi dikhabo, sai thakibi. Juga yate para bhat sat banai khabo picnic nam te. Yate la kheti ase de etu. Bishi bhal ase, sundur ase. Yate pani kheti, nahole fish pond ki ki banale bishi bhal ase, jaga morom na. Aro sabi, bishi jaga bhal ase de. Etu khan de ki ki banai kena rakhile bishi bhal hobo. Mall bi mall he ase. Aji jai kena dikhise ami. Etu para etu khan jaga tu ami para bi bishi morom kure. Bhal ase, ki ki lagai le bi bhal hobo. Etu jaga tu etu ase. Ene ase, Sungaki nala te ase etu. Bishi gorom ase, kapra bi lagai kena pani swimming kuribo de. Hoile swimming kuribole bi etu pani komti ase. Pathor opor te gire etu para theng hi bijai lobo. Acha swimmer ase hoile bi pani komti ase. Khali theng hi bijai kena ase. Sathi laga fisher pond laga nala. Etu para upor para enika jai. Yate para ani kena enika fisher pond toh phini niche te ase. Eman dur nai. Hoile bi yate para loi ja toh etu kheti ghor osor tate fisher pond ase etu. Tate mas ulai moi khan khelaise, bishi khushi paise. Sabi etu enika ase, bhal ase, jaga bishi bhal ase, sundur, mol mol, morom bi lage, etu ase. Etu line ase etu fisher pond opor te na, fisher pond para uthai kena yate gahori banabo, gahori banabo nohoi, gahori palibo. Etu banai ase ghor na, gahori ghor ena banai ase. Etu ase. Sabi de. Etu para dana sana banai kena gahori ke khilabo. Picnic jaise, Sungaki khile na. Aru etia tu bhat sat khaise, ready hoise, jabo, bosti jabo, gari para, theng para tu joldi na pahunchibo na. Jabo etia tu. Bhat sat khaise, picnic jaise, gusul kurise, pani khilise. Etia tu Kiphire town te jabo de. Nala te gari jai ase, sabi hili ase, bishi upai nai. Etu first para last tak sai dia karne khushi paise. Aro next time te bi aro content bhal anibole koshish kuribo. Etu para sob manu next video log napa tak khushi para thakibi. Bye.